Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Eén uggúa vídiyo loiyaré aigiyé, ze vídiyo néki añár peicottú honótte nóuçé. Hás goríyaré bicí rikuwes gorár karone onorár muúntu aigiyé. Uggúa añár uggúa báifut Kutufalongot mazé táke. Fuawá azi giyé goi dé bóle 3 din foijjonto ór. Onorá ze fuawáre eskrinor mazé dekór fua híba, bicí noó, 2.5 bosór, 3 bosór aníki óibo. Fuawár informécon hoitó sailé, fuawár nam óilde Ziaur Rahman, boc óibo dé 2.5 bosórottú 3 bosór, ar fuawár bafor nam óilde Muhámmod Korim, fuawár maar nam óilde Rukiya Begom. Fuawá tákito dé óilde Kemp 2 Kutufalong, blok óilde E9, abar éçe uggúa mep blok asé, híba óilde E3. Héd mazir nam óilde Zafor, sab mazir nam óilde Korim. Onorá zodi se e fuawá foódde óile, eskrinor mazé zibá nombór diyé, nombór ibá loiyaré fuawár bafor héçe onorá konték gorí faribá. Hás goríyaré añára buzí zani, nizor bafmattú fuain cúain hoddúr de híyan, aziya 3 din foijjonto fua híbaré tuwai nofadde, maa bafottú hondilla lagibó. Añár fuawá azi zaile añáttu hondilla lagibó, onor fuawá azi zaile goi onottú hondilla lagibó. Te híyanolla bicí ocánti lage, ar fuawáiyo bicí hañdedde endilla óit fare. Hás goríyaré bicí hámbali rikuwes gorá zadde, añár torfóttu ebong fuawár bafmar torfóttu. Onorá zeddúr faro héddúr vídiyo cíyar goró, fottí uggúa báiyor bóinor hañsé foóñse fán. Zodi honókiyór nozorot mazé fua ibá zodi deikkó dé óile, nombór ibár mazé taratari konték goríyaré, fuawá bafor foijjonto zodi átot di faijjó dé óile, tará becá bicí kúci óibo. Yián monot raká foribó dé, aññí zodi ekkán añçi úçi cesta goríyaré zodi fuawá maa bafor hátot foijjonto foóñsai di faijjí dé óile, Alla nogorók, aiyédde háilla bínna zodi añár gúa aijjé dé óile, oinno kiyé héndilla añçi úçiyaré añár gúare añár górot mazé aní dibó. Allataala diloré monoré firai diyaré. Hétolla añára zeddúr fari héddúr vídiyowáre cíyar gorí, fottí zonor hañsé foóñse fán.